Le vent chaud de Séville s'engouffra dans la petite ruelle, portant avec lui l'odeur des orangers en fleurs. Quand soudain, une main ferme agrippa mon poignet. Sandrine. Attends. Ne pars pas comme ça, s'écria Coralie. Sa voix brisée par un sanglot étouffé. Mais c'était trop tard, les mots qu'elle avait prononcés plus tôt. Ces mots de trahison résonnaient encore dans ma tête comme un glas funèbre. Je m'appelais Sandrine Moreau. Une Française exilée en Espagne depuis 5 ans, fuyant les ombres d'un passé parisien trop étouffant. À 32 ans, j'avais trouvé refuge dans les collines andalouses, où je travaillais comme traductrice freelance pour des vignobles locaux. Séville, avec ses patios fleuris et ses flamencos passionnés, m'avait adoptée comme une amante capricieuse. C'était là que j'avais rencontré Monsieur Alvarez, un veuf d'une 60aine d'années, propriétaire d'une finca modeste aux abords de la ville. Il m'avait contacté un après-midi ensoleillé, via une annonce en ligne, pour m'aider à traduire des documents administratifs. Mais ce n'était pas tout, j'ai besoin d'un coup de main pour la clôture de ma propriété, m'avait-il dit au téléphone, d'une voix rauque marquée par l'accent sévillan. Ma fille Coralie est en ville, mais elle est trop occupée avec ses études. Vous semblez robuste. Et je paie bien. J'hésitai un instant. Aider à la clôture? Cela semblait anodin, presque rustique. Mais l'argent était bienvenu. Et l'idée de passer du temps dans la campagne espagnole, loin des touristes bruyants, m'attirait. J'acceptai, sans me douter que ce simple geste allait bouleverser ma vie. Le lendemain, je me rendis à la finca, un vieux domaine entouré d'oliviers centenaires. Monsieur Alvarez m'accueillit avec un sourire chaleureux, ses mains calleuses serrant les miennes. Merci d'être venue, Sandrine. Ma Coralie arrive bientôt, elle vous donnera un coup de main. Coralie. Ce nom résonna en moi comme une mélodie oubliée. Quand elle apparut, descendant d'un vieux scooter cabossé, mon cœur fit un bond. Elle avait 28 ans, des cheveux noirs cascadant en boucles sauvages, des yeux d'un brun profond qui semblaient percer les secrets du monde. Vêtue d'une chemise en plaid d'un jean usé, elle exhalait une vitalité contagieuse, mêlée à une mélancolie subtile. Bonjour. Je suis Coralie, dit-elle en me tendant la main. Son sourire timide illuminant son visage hâlé par le soleil andalou. Nous nous mîmes au travail immédiatement, réparer la clôture en bois qui entourait la propriété, arrachée par une tempête récente. Nos mains se frôlaient parfois, tandis que nous clouions les planches. Et je sentais une étincelle inexplicable naître entre nous. Les jours suivants furent un tourbillon de rires et de confidences. Sous le ciel azur de Séville, nous parlions de tout, de ma vie à Paris, où j'avais laissé un amour brisé avec une femme qui m'avait quitté pour un homme, de sa jeunesse passée à naviguer entre l'Espagne et la France, sa mère étant originaire de Provence. Papa m'a élevé seul après la mort de maman, confia-t-elle un soir, alors que nous sirotions du vin rouge sur la terrasse. Il est protecteur, presque étouffant. Mais il t'apprécie déjà. Ces mots étaient chargés d'une tendresse filiale, mais je décelais une ombre dans son regard, comme si un secret pesait sur elle. Au fil des après-midi, notre complicité grandit. Coralie me montra les recoins cachés de Séville, les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient des promesses éternelles, les bars à tapas où le flamenco vibrait dans l'air chargé de passion. Une nuit, après une averse soudaine, nous nous réfugiâmes sous un porche ancien. Trempés, riant aux éclats, nos regards se croisèrent. Sandrine, tu es différente, murmura-t-elle, sa main effleurant ma joue. Nos lèvres se joignirent dans un baiser doux. Timide d'abord,
puis ardent comme le soleil espagnol. C'était le début d'une romance inattendue. Un feu qui consumait nos solitudes. Mais les ombres planaient. Monsieur Alvarez, observant notre proximité grandissante, fronçait parfois les sourcils. Coralie a un fiancé en France, lâcha-t-il un jour? Alors que nous finissions la clôture. Un bon parti. Un avocat de Lyon. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Coralie. Fiancée? Elle ne m'en avait rien dit. Ce soir-là, je la confrontai dans la cuisine de la finca. C'est vrai? Tu es promise à un homme, demandai-je. La voix tremblante. Elle baissa les yeux. Les larmes perlant. C'était arrangé par papa. Mais je ne l'aime pas. Sandrine. C'est toi que je veux. Son aveu me soulagea. Mais planta les graines du doute. Était-ce sincère? Ou un caprice passager? Les semaines s'écoulèrent dans un mélange de joie et d'angoisse. Nous nous aimions en secret. Nos nuits volaient dans les ruelles de Séville. Nos corps entrelacés sous les étoiles. Coralie me racontait ses rêves, quitter l'Espagne, étudier l'art à Paris, vivre librement. Avec toi, ajoutait-elle, ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Mais la réalité nous rattrapait. Le fiancé, un certain Julien, appelait souvent, et Coralie esquivait ses questions. Je dois lui dire la vérité, promettait-elle. Pourtant, elle hésitait, craignant la réaction de son père. Un après-midi, alors que nous cueillions des olives, un orage éclata. Nous courûmes vers la maison, riant. Mais l'atmosphère changea quand monsieur Alvarez nous intercepta. Sandrine. Je sais pour vous deux, dit-il gravement. Ce n'est pas bien. Coralie a des obligations. Son ton était paternaliste, teinté de tristesse. Coralie s'interposa. Papa. Je l'aime, cria-t-elle. Il secoua la tête. Tu ne sais pas ce que tu dis. Julien arrive demain. Le choc me figea. Julien. Ici. Coralie pâlit. Et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux. Ce soir-là, seule dans ma petite chambre d'hôtel à Séville, je ruminais. Était-ce une trahison en gestation? Coralie m'appela. La voix brisée, viens. S'il te plaît. J'ai besoin de toi. J'accourus à la finca, où elle m'attendait dans le jardin. Julien est un ami d'enfance, imposé par papa pour des raisons financières. La finca est endettée, son mariage arrangerait tout. Ces mots me blessèrent. Et moi? Dans tout ça, demandai-je. Elle m'embrassa passionnément. Toi. Tu es mon cœur. Mais le doute persistait. Le lendemain matin, Julien arriva. Un homme élégant d'une trentaine d'années. Costume impeccable et sourire conquérant. Monsieur Alvarez l'accueillit comme un fils prodigue. Tandis que Coralie se tenait à l'écart. Les bras croisés. Je restais en retrait, observant la scène depuis la clôture que j'avais aidé à réparer, ironie du sort. Sandrine. Rejoignez-nous pour le déjeuner, invita monsieur Alvarez, ignorant la tension palpable. Je déclinai poliment. Mais Coralie insista, reste. S'il te plaît. Ses yeux imploraient. Le repas fut un supplice. Julien parlait de sa vie à Lyon, de ses ambitions, jetant des regards possessifs vers Coralie. Nous serons heureux en France, dit-il, posant sa main sur la sienne. Elle la retira vivement, prétextant servir du vin. Mon cœur se serra, je sentais la jalousie me ronger.
Après le déjeuner, Coralie me glissa un mot, rencontre-moi ce soir à l'Alcazar. J'acquiesçai. Le cœur battant. La nuit tombée. Sous les arches mauresques des jardins. Nous nous retrouvâmes. Je vais lui dire, murmura Coralie. M'enlaçant. Mais papa. Il est fragile depuis la mort de maman. Nous parlâmes des heures. Nos confidences se muant en caresses. Je t'aime. Sandrine. Plus que tout. Ces mots étaient un baume. Mais la réalité nous hantait. Julien, apprenant ma présence, devint suspicieux. Qui est cette Française, demanda-t-il à monsieur Alvarez. Qui haussa les épaules, une aide temporaire. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Coralie et moi volions des moments ensemble, promenade le long du Guadalquivir, où les lumières de la ville dansaient sur l'eau, nuit passionnée dans mon appartement modeste. Mais la pression montait. Julien insistait pour fixer une date de mariage. Et monsieur Alvarez le soutenait. C'est pour ton bien? Ma fille, disait-il. Coralie, déchirée, pleurait dans mes bras. Je ne veux pas te perdre, avouait-elle. Puis vint le premier conflit majeur. Un soir, lors d'une fête locale à Séville, avec ses feux d'artifice et ses danses endiablées, Julien surprit Coralie et moi nous embrassant dans une ruelle sombre. Qu'est-ce que ça signifie, tonna-t-il. Le visage rouge de colère. Coralie se raidit, ça signifie que je ne t'épouserai pas. Julien. J'aime Sandrine. Il rit amèrement. Ton père ne l'acceptera jamais. Et moi non plus. Il partit en claquant la porte, laissant un silence pesant. Monsieur Alvarez apprit la nouvelle le lendemain. Furieux. Il confronta Coralie, tu ruines tout. La finca. Notre avenir. Elle tint bon, papa. L'amour n'est pas une transaction. Il se tourna vers moi, vous. Sandrine. Vous avez semé le trouble. Partez. Blessé. Je fis mes valises. Mais Coralie me retint. Ne m'abandonne pas. Nous décidâmes de lutter ensemble. Pourtant, la trahison guettait. Julien, vindicatif, fouilla dans le passé de Coralie et découvrit des lettres anciennes. Elle avait eu une liaison avec une femme à l'université. En France. Il les montra à monsieur Alvarez. Qui, choqué, accusa Coralie d'avoir menti. Tu m'as caché ça, hurla-t-il. Coralie. Effondrée. Admis, j'avais peur de te décevoir. Mais le pire était à venir. Julien, pour se venger, contacta des créanciers de la finca, accélérant les saisies. Si elle ne m'épouse pas, tout s'effondre, menaça-t-il. Coralie, sous pression, vacilla. Un soir, elle m'avoua, peut-être que je devrais accepter. Pour sauver papa. Ces mots me transpercèrent. Et nous, demandai-je. Les larmes aux yeux. Elle pleura, je t'aime. Mais la famille. C'était une trahison douce, mais profonde. Je partis. Le cœur brisé, errant dans les rues de Séville sous une pluie battante. Les jours suivants furent un enfer. Je travaillais mécaniquement, hanté par les souvenirs. Coralie appelait, suppliait, reviens. Je me suis trompée. Mais la confiance était ébranlée. Puis, un appel de monsieur Alvarez changea tout, Coralie est malade. Venez. S'il vous plaît. J'accourus. Elle était alitée. Fiévreuse. Murmurant mon nom. Pardonne-moi, dit-elle.
Je la serrai dans mes bras. Le pardon naissant dans la douleur. Ensemble, nous affrontâmes Julien. Coralie lui fit face, c'est fini. Je choisis Sandrine. Il partit. Vaincu. Mais la finca était menacée. Nous décidâmes de la sauver, je contactai des amis en France pour des investissements. Coralie vendit des œuvres d'art qu'elle peignait en secret. Monsieur Alvarez, voyant notre détermination, s'adoucit. Peut-être ai-je été aveugle, admit-il. Le haut du conflit approchait. Alors que nous luttions pour la finca, un secret enfoui refit surface. Coralie me confia un soir. Sous les étoiles, maman n'est pas morte d'une maladie. Comme papa le dit. Elle s'est suicidée. Après avoir aimé une femme. Le choc me figea. Elle était comme nous, ajouta Coralie. Les yeux brillants. Monsieur Alvarez avait caché cela par honte. Imposant à sa fille un mariage hétéro pour réparer le passé. Cette révélation déclencha une tempête. Coralie confronta son père. Pourquoi m'as-tu menti? Maman a souffert à cause de tes préjugés. Il s'effondra en larmes, j'avais peur pour toi. La société. Les ragots. Leur dispute fut violente. Émotionnellement. Je tentai de médier, l'amour n'est pas un crime. Monsieur Alvarez. Il me regarda. Brisé, peut-être avez-vous raison. Mais Julien, refusant la défaite, revint avec un ultimatum, des documents falsifiés accusant Coralie de fraude pour annuler des dettes. Épouse-moi. Ou je les publie, menaça-t-il. C'était la trahison ultime. Un chantage odieux. Coralie, terrifiée, hésita. Je ne peux pas laisser papa en prison, murmura-t-elle. Je sentis mon monde s'écrouler. Choisis. Coralie. Lui ou moi. La nuit suivante fut le climax. Dans la cathédrale de Séville, sous les voûtes gothiques, nous nous retrouvâmes. Je ne peux pas te perdre, dit-elle. Mais ses yeux trahissaient le doute. Julien surgit. Triomphant, elle est à moi. Une dispute éclata. Voix résonnant dans l'édifice sacré. Coralie. Déchirée. Cria, assez. Je choisis. La vérité. Elle déchira les documents. Appelant la police. Julien fut arrêté pour faux. Son plan s'effondrant. Mais le prix fut élevé. Monsieur Alvarez, apprenant tout, eut une crise cardiaque mineure. À l'hôpital, il murmura, « Pardonne-moi, ma fille. Vis ton amour. » Coralie et moi veillâmes à son chevet. Notre lien renforcé par l'épreuve. Nous y arriverons, promis-je. La guérison fut lente. La finca fut sauvée grâce à un prêt d'amis français. Et Coralie exposa ses peintures, révélant son talent. Notre amour, forgé dans le feu, devint plus profond. Nous explorions Séville main dans la main. Sans secret. Pourtant, les cicatrices persistaient, la trahison de Julien, les mensonges du passé. Un soir, sur la plaza de España, sous un ciel étoilé, Coralie s'agenouilla, « Épouse-moi. » Sandrine. En France ou ici. Peu importe. Les larmes coulèrent, c'était une proposition inattendue. Pleine d'espoir. Oui, répondis-je. Nos lèvres se scellant dans un baiser éternel. Mais le destin réserva une dernière épreuve. Monsieur Alvarez, affaibli, confia, je pars en France. Chez des cousins. La finca est à vous. Son départ fut émouvant.
Un adieu teinté de rédemption. Seuls, Coralie et moi affrontâmes la vie, des jours de joie, des nuits de passion, mais aussi des doutes sur l'avenir. Les mois suivants furent une renaissance. La finca devint notre havre, olivier murmurant. Clôture réparée symbolisant nos barrières brisées. Coralie peignait des toiles inspirées de notre histoire. Des couleurs vives capturant l'essence de Séville. Je traduisais des romans français, imprégnés de notre romance. Notre amour, autrefois secret, s'épanouit au grand jour. Les voisins, d'abord surpris, acceptèrent, l'Espagne évoluait. Comme nos cœurs. Pourtant, les échos de la trahison persistaient. Julien, libéré sous caution, envoya une lettre d'excuse, j'étais aveuglé par l'orgueil. Coralie la brûla, symbolisant la fin d'un chapitre. Monsieur Alvarez, depuis la France, appelait souvent, je suis fier de toi. Ma fille. Sa voix, adoucie par le temps, guérissait les blessures. Notre mariage fut simple, dans les jardins de l'Alcazar. Amis de Paris et Séville assistèrent, sous un soleil radieux. Je te promets l'éternité, murmura Coralie, glissant l'anneau à mon doigt. Ce fut un moment de pure joie. Un triomphe sur les conflits passés. Mais la vie, imprévisible, apporta une touche humaine. Coralie découvrit une grossesse, un enfant d'une brève relation passée. Avant moi. C'est une surprise, dit-elle. Inquiète. Je la serrai, notre enfant. Nous l'élèverons ensemble. Ce fut une leçon d'humanité, l'amour transcende les formes. Embrassant l'inattendu. Les années passèrent. La finca prospéra. Devenue un atelier d'art. Notre fille, nommée Elena en hommage à la mère de Coralie, grandit entourée d'amour. Monsieur Alvarez revint, grand-père attendri, racontant des histoires de Provence. J'ai appris, dit-il un jour. L'amour est libre. Notre histoire, kitschée de drame et de passion, devint un témoignage. Coralie écrivit un livre, La clôture brisée, inspiré de nous. Il toucha des cœurs, promouvant l'acceptation. À Séville, nous marchions main dans la main, symbole de résilience. En fin de compte, ce qui commença par une aide à la clôture se mua en une odyssée d'amour. Les trahisons forgèrent notre force, les conflits notre sagesse. Et dans les rues andalouses, sous le vent chaud, nous vivions, libres et unis. Un happy end teinté de réalisme humain.